Ama baba khan kheti kuribole hikai dishe, aru ama khan bi kineka bhal hobo etu khan aste aste para jani kene bhal para kheti kuri ase. Aru moikhan la kheti sustainable ase, aru hawa pani ahile bi samna pari ase. Moi khan la basic aim tu sob family te bi at least basic health services tu sob village te punchibole etu aim ase. Ami laga aim to bimar thaka khan sob ke nachari kena sabole ase. Moi Government High School Kigoma te pure. Moi football khilibole khushi pai, hoile bi puribole khushi pai. Moi college jabole ekta sapna ase, aru ami laga future te ami laga samaj to bhal banabole pura biswas ase. Ke community conservation areas para bosti aro local manu khan ke moka dikhi kena sustainable aro ecological surakshit future banabole ase. Mohan yate Nagaland Coffee Bar te six employee ase. Nagaland te nutun kam ahia tu bishi khushi pai ase. Poila tu moikhan mekhela ekta banabo aro shawl ekta banabo, etu ase. Ku bikiri laga nahoile bi ajikali notun design khan bi bishi jani kena ase, aro cushion cover nahoile bi runner ki ki banai kena bahar te bi bikabole pari ase. Department para moikhan ke bi training dishe, machine khan bi dishe. Etia tu aru poila para bi sundor sundor kuri kena jai ase. Etu Kohima Integrated and Command Control Center, ICCC tu hoile CCTV cameras across Kohima, traffic signal controls, e-governance applications, etu khan sob sai thakibo. Etu hoise koile tu Kohima la security aru bi bhal hoi jabo aru sob manu safe hobo. Ami khan yate Kohima Smart City te sustainable cities khan karne kam kuribo pare toh bishi khushi pai ase. Moikhan la town bhal kuribole, moikhan la manu la life tu bhal kuribole, etu moikhan la aim ase.